Munud ar 15 wedi 8 yw i nawr. Tybed faint ohonon ni sy'n ymwybodol o'r cyflwr narcolepsy? Cyflwr prin yw ar yr ymenydd sy'n golygu fod pobl yn cwmpo i gysgu ar y degau anaddas. Yn amlwg mae'n gallu cael effaith fawr ar ansawdd bywyd, a nawr mae'n bryderon fod yn rhaid i gleifion o Gymru deithio i Loegr i gael triniaeth ar gyfer y cyflwr, gan nad oes na ganolfan arbenigol yma yng Nghymru. Bydd yr aelod cynulliad Ysgrifennydd yn codi'r cwestiwn penodol yma gyda'r Ysgrifennydd Iechyd heddi ac mi yn ymuno ni nawr. Bore da i chi. Bore da. Pam ydych chi'n codi'r mater yma nawr? Wel, mater sydd wedi cael ei godi gyda fi gan etholwr yw hwn, ac mae e wedi agor y llen mewn gwirionedd i gyflwr ac i amgylchiadau. Mae mwy felly na gyfydden ni'n meddwl o bobl yng Nghymru yn gorfod i ddioddau a'i wynebu o ddydd i ddydd. Fel o'ch chi'n dweud, mae'r cyflwr yn un digon difrifol, a dweud y gwir, cyflwr niwrolegol yw e, ac bod bobl sy'n dioddau yn cysgu'r un faint felly, a mae bobl sydd ddim yn dioddau'r cyflwr yn ei gysgu, dyw ansawdd y cwsg ddim cystal wrth gwrs, ac o ganlyniad maen nhw'n dioddau cyfnodau eithafol o fod yn gysglyd yn y dydd sy'n ymddangos fel sy'n nhw weithiau yn ddiamadferth am eiliadau am funudau, a mae hynny'n golygu bod nhw wrth gwrs methu gyrru, enghraifft, sy'n effeithio'n amlwg ar ansawdd bywyd, ond hefyd yn cael trafferthion o safbwynt addysg, o safbwynt gallu cyflawni swyddi a bod mewn gwaith ac yn y blaen. A'r hyn sydd wedi dod yn glir i fi yw nad yw'r cyflwr yma wedi bod yn cael y sylw y dyle fe fod yn cael. Nawr, mi ddwedwch chi bod e'n gyflwr prin, mae e am hwnni, ond mae yna dros 30,000 o bobl ym Mhryden wedi cael diagnosis o narcolepsy, a mae hynny tua'r un faint o bobl ac sydd wedi cael diagnosis o MS ym Mhryden. Nawr, cymharwch chi faint o gydnabyddiaeth, faint o ddealltwriaeth sy'n nawr ddau gyflwr. Wel, does na ddim cymhariaeth mewn gwirionedd, ac felly dwi jyst yn gofyn y cwestiwn i'r gweinidog heddi, be gall y Llywodraeth i wneud er mwyn sicrhau wel, yn lle cyntaf, bod na godi proffil am y cyflwr, ond yn sicr wedyn bod ddioddefwyr yng Nghymru yn benodol yn cael y gwasanaeth y dylen nhw fod yn ei gael. Ac mae yna gwestiwn ynglyn â theithio i Loegr am driniaeth, ond wrth gwrs dyw'r arian ar gyfer iechyd ddim yn bwll diweilod fel ni gyd yn ymwybodol. Ar gyfer cyflyrau cymharol bryn fel hyn, ydy hi ddim yn dderbyniol fod rhai pobl yn gorfod teithio i weld arbenigwyr, os ydy'r arbenigedd ar draws y ffin? Wel, wrth gwrs, mewn sefyllfa lle does dim darpariaeth ar gael yng Nghymru, yn yw mae'n gwbl rhesymol bod rhywun yn teithio. Ond y cwestiwn dwi'n ofyn yw pam nad oes y lefel o arbenigedd yma yng Nghymru o feddwl bod rhywun ym mhob 2,000 o bobl yn dioddau o'r cyflwr yma. Nawr, i ni yn gwybod, enghraifft, os ych chi yn dioddau o anhwylder diffyg cwsg, yna mi fyddwch chi mae'n debyg yn mynd i nifer o wahanol adrannau mewn ysbytai. Mi fydd y gwasanaeth wedi wasgaru ar draws sawl arbenigedd. Be sydd angen, wrth gwrs, yw trio tynnu'r arbenigeddau yna at ei gilydd mewn un canolfan os ydy hynny'n bosib, a mae yna rhyw egin canolfan yn datblygu yn ysbyty Neville Hall yn y Fenni ar hyn o bryd, lle mae yna ychydig o arbenigedd wedi ganoli ar anhwylderau cwsg sy'n seiliedig ar trafferthion anadlu, respiratory. Ond wrth gwrs, gan mae cyflwr niwrolegol yw narcolepsy, dyw hwnnw ddim yn gynwysiedig, ac felly un o'r galwadau sy'n cael ei wneud gan Narcolepsy UK, sef y corff sy'n cynrychioli dioddefwyr yn y wlad yma, hefyd wrth gwrs gen i ac eraill sydd â diddordeb yn y pwnc yma, yw pam na allwn ni estyn y ddarpariaeth yn fyna, enghraifft, i gynnwys cyflyrau niwrolegol fel hwn. Dwi'n gwybod nad ych chi yn arbenigwr meddygol, ond ydy yn gyflwr sydd yn ymateb i driniaeth, hynny yw, os werth i bobl fod ar canolfannau arbenigol yma? Wel, mae yn gyflwr tymor hir, hyd yma dos na ddim gwellhad, mae'n bosib felly mewn blynyddoedd i ddod bydd hynny yn digwydd, ond ar hyn o bryd mater o sicrhau cael y diagnosis, a mae yna drafferthion mawr mae'n debyg yng Nghymru i gael y diagnosis yn y lle cyntaf, ond yn sgil hynny wedyn, mae yna modd datblygu strategaethau i ddelio gyda'r cyflwr, mae yna feddyginiaethau, rhai ohonyn nhw yn anarferol neu'n anghyffredin o safbwynt meddyginiaethau sydd allan yna. Ac un o'r problemau mae dioddefwyr yng Nghymru ni gael yw cael mynediad i rhai o'r triniaethau a'r meddyginiaethau yma, oherwydd gan nad oes na ganolfan arbenigol, felly dyw'r hyder yng Nghymru ddim yna i allu dosbarthu rhai o'r meddyginiaethau yma. Llyr Griffith, diolch i chi am ymuno ni'r bore yma, aelod cynulliad Llyr Griffith.